culo. Nei krajes, a? Nei... Hvað er minna? Nei, maður það þrein. Kullu mú. Það var í það maður svo. Það er hægum reyns. Maru, það er hægum byrð. Adna, sjöna, adna. Adna, sjöna. Adna, adna, adna. Þegar hægum að adna. Tóðin, það tóðin, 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 tóðin. Svísa var það lilla. Maru, að við allo hansa. Maro balu ave allo gogo Kabila yo electric magogo Togo eshke ave allo suwa